Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ou. Tini yo bo kautma thai thai ri nrao no sakhnari ye bo video no ksaih ri ni hing ye ma phaimo kautma le bo sei. Tma hing khe taoh bo lai thanaima 16 tarik May nching yo kma ye thanngmo. Bung khe company thanng ni hing ye thanng ha. Company thanng ni hing ye thanng ye bung aro wo nougkha sa de sanai kam tang ye bung sahang, taoh le ang sahang pho thanng ye aini duty khethai zaga wo ang thanng ye khemai nai nai hing ye bini klaha pa rao, akhe bini tangsong pa rao no kaoh ye bung sahang no duty khe ni phai mi. Abo ni skang wo khe ba le bung duty khemo, bung sahang phai ya mani khe ye brao ni sinai rao bai khe, brao ni pal rao bai khe thanng wo phai yo khe ye room ching yo tangmo zaga. Hing khe bung tangmo zaga khe bo cinema hall. Aboro se, hing khe ajang ching pho report kaham ma khe pho no ri samai ni pho no kroi. Hing khe brao naitouhmo, naitouhmo, naitouhlai ha, naitouhmo no asuh chari ye, brao pho no being zaga ongmo dei yo, zaga mungga pho no kaham khe sisouhphi ya ba, chari pho no naitouh lamai ye na, tma hing khe town ktorma rao ba. Abo dei khe ye taoh wo khe laruh te mdeng ha, are hingphi pho nouh khe salai nai hing ye joto bo video ni dei khe kauma kchaihphi ou. Aro mi uana nai le uana paiphi ja tong ha. Bung khe bsa btui pho no bini kaham kroi ja, bihih bsa pho no kroi. Abo dei khe ye bung brao khnamo ni mote dei hing khe brao phasang ni chouh se tonglai ja pho. Abo ni sing yo chung dei joaing baja phongphi ja ya. Bura ongmo dei yo khatungsung khe no ma tong ha. Ang khe brao report ri sa ha, report ri sa ye YouTube channel rao pho khuisa ye nai ni ra di, abo ong khe samha baihkhouhmo imo lama de tongphi, bung no nouhkhouh ye being khe asuh de sanai tongphi hing ye. Hing yamo ni karon no bo YouTube channel wo bo kautma no tuibi ye ma phai jam se. Hing khe taoh khe bini mmung bsaoh rao sa ye khnari nai, bini bosi rao sa khna nai, hing khe bung no buktui zaga ni ching tong, buktui zaga ni brouh, akhe buktui zaga ni ching kma thanng mi hingmo ma rao. Tai pho no sasa khe sa khnarimo, taoh khe pura khe sa khna nai. Taoh wo bo kmanaiha ni mmung khe ba le Padmajoy Reang. Akhe bini bosi khe ba le Aadhaar wo je maimo report rimo khe bosi 34. Abini khe, abini bini para khe Gambai para. Himba Gambai Tila pho hingmai ha. Abini kmamo tarik khe ba le 16 tarik May 2026, phuaing ni duty thanng phuh wo sal khe ba le Sonibar wo klái ou. Hing khe kmamo zaga khe ba le Tamil Nadu. Aro wo bung cinema hall wo kam tang ja khna, abo dei khe ye aro kmamo se bung lama wo se kma thanng ba, bini tangthai yo thanng ye, souhmai ya ong thanng ye se, bung aro lama lanja wo se nouh de kro thanng, building de kro thanng khe se kma thanngmo ba. Abo dei khe simai ou, brao rent tongmo khe ba le Coimbatore train station, brao ni rent, himba brao nouh bara ong ha. Abo dei khe report mote khe mai ou. Hing khe company thanngmo brao aro soso tongmo khe boro location, live location no riyamo dei khe KG Cinema Hall are hing ye boro ka ye tong ou. Bo se, bo KG le mai de mai si mai si, arpho bung cinema hall le, cinema hall no samung tang ou. Hing khe bodei khe no bung je thing tong pho bung no nuh khe bini sapa rao ang screen mo ri toimo ma bo nuh khe kaham khe contact khe ye bung no dol bai malai ri ma khe bebosta khe di. Bini bsa rao btui rao bini jati bongso uana khruhlaipai ye tini lasi naitouhmai yang tong ou. 16 ni ching yo tini 18 ka tong ha. Bung maja ong tong ha, pasuh ta ma se ma nung ya de ong tong ha. Chih ye phaimai ya de ong ha, zaga hathái si ya de ong ha, khaukchima khe no khatungsung ha khe bini baoh pho ma tong ha. Khe screen no video rao ri, photo rao ri ri nai, abo ni khuiphi ye number rao pho no ri ri nai. Je si ye nuh ye tongnai le bung no kau sung ye pho abo number wo contact khe nai hing ye joto no ma kaba ou.